Vamos a irnos en el viaje hoy en la playa. Sí, mami, vamos. Ah, ya tengo eso. Ahora me que poner tu bici bocadillo para todos los gentes. Aquí está. Acá tenemos de los bocadillos. Sacan. Todo es tuyo. ¿Y vos? Yo también. ¿Qué es no? Está todo bocadillo. Ya te dije que todavía tenemos eso. Atención, amiga, que se cae al avión así, saliendo. Se quiere estar. Teresa no estoy sola. Hay dos que se cae al avión. No. El avión ya se cae. Se cayó. Ok, vamos a tomar de café ahora sí mismo. Si vamos ahora.